Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 14 ayat sada sahat rodi tolu. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarnan anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi porbadia, natul mo palangit dohot tanoon. Amin. Dialo debatado akan ajukat roha, alai dilehot doa sini rohana, tu akan naserep marroha. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok hami ala dipabisar ho tu hami barita nauli. Namanodangi rohanami. Ala nii upain hutada hami hodohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng ningoluon. Jalanaing martua hami bahenonmu. Sai parbadiai marohanami marhite todim. Jala pargogoy mahami mangorom hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami manguloy ho alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede 514 ayat sada.
ni patik dihita di hari mingguon imana nienet sian Yohanes 10 ayat 10 sada. Parmahan na dingga do angguau, di siahon parmahan na dingga nido hosana humokop akka biru-biruna. Ido sahatna. Atong rap mangidugogo mahita tu debata lao mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik. Amin. Marede mahita sian buku ede 680 lalu ayat sada sahat rodi 2. Tatopoti madosat tatu debata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na sohatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami. Say unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot dohami mardosa maradopoko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot pangalosyon nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami, ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesama dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasasan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilojai ho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu. Au sadiri manalesei akka pangalosium alani hadiriokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon di debata na di Ginjang. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede 117 ayat sada.
mangihon mahatani debata turpuk ni epistel di hari mingguan. Imana tersurat di Markus 6 ayat 30 sahat rodi 34. Tajahama marsikat soring. Dungi marpunguma aka aposteli tujoloni Yesus. Di paboa matu ibana sasudena niula jalanani ajarhon nasida. Dungi borhat manasida marparau sumurut matu inganan nasuhi. Asa dina terdarat Yesus di ida mapunguan na boloni. Gabe asima rohana sida. Ay songon biru-biru nasida. Naso marparmahan, gabi godang ma dipodahon tunasida. Ima sahatna, martua ma natumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede 672 ayat 2 sahat rodi tolu. Tidakon maha taha porsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion rap madok mahita au porsea di debata Jahoba ido ama pargugona suatu dosan natu mapalagi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinibuhan ni si Maria nagabe-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguan ni silatus na matetapajal luibana di hau pinar silang na tua tubono torubung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manai tu surgo lahudul siamun debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosan disimai bana pain mamu sogot tutanoon mangulu halak na mangulu dohot na mate Kristia Tundi perbadia, jaladong sadabulia nabadia, dunia kapamanya hak Kristen akan abadia, dohot yasan dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot yang muluan nasora sudah. Amin. Tabege matiting namasa di bagasan samingguan. Parhalado kaya pesarpong pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parimingguan di bagas joro dohot, napatupahon parimingguan di bagas taganup marsada-sada. Lau suhutma pasahaton nami siana parhalado selamat ulang tahun turuas ni huria, nomor ulang tahun akhir ketutubu,
dohot nomor ulang tahun parsaripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna. Tikting Minggu 21 Juli 2024. Nah perjolo goarni mingguta ima minggu pabaluhon dung Trinitatis. Sadarion Minggu 21 Juli 2024 masuk mahita tu minggu pabaluhon dung Trinitatis. Nomor lapatan stoluan ni debata ama anak dohot tondi parbadia. Topik minggu sadarion ima Jahoba marmahani bangsona. Na paduahon dan anak tubuh. Di hari Selasa 16 Juli 2024 nunga di basa-basa untuk hata dan anak boru keluarga David hamonangan butar-butar Herti Ronauli Pardede Wik Betel hipas dedaki dan natorasna. Na patuluhon tikting para bagason tikting paduahon nang majalo pasu-pasu para bagason ima Harrison Jaja William Marpaung ruas ni hakai pasutoyo rasa sutoyo ianak ni amang tiopan Marpaung inang Marisna Simanjuntak dohot Julita Manurung ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong boro ni amang Victor Manurung inang Erlina Haloho Wik Galilea. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 8.30 WIB di gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo. Paupaton ruas Napida. Mamuka sadarion Minggu 21 Juli 2024 Jessica Lia Rosa Tambunan Wik Jerusalem dang batar surat nasida gabe ruas ni HKBP Serpong alanung ngapida nasida tu GKI Maulana Yusuf. Palimahon pelian khusus tu dana zending HKBP Serpong. Di hari Minggu sadarion 21 Juli 2024 diganup mingguan pukul 6 pukul 8 10 sada doho 10 pitu WIB di Patupa 2 hali papungu pelean parjolo amplop na balau tuhuria dohot pusat jala pelean na paduahon amplop na piolet laho mengurupi dana zending HKBP Serpong. Paunopon Sinode HKBP Distrik Sada Banten 2024. Denggado mardalan ulaon Sinode HKBP Distrik Sada Banten nah di hari Senin 15 Juli 2024 nang salpu na maringanan di gereja HKBP Serpong. Jaladung sidung majahatik tingon jahaon matona sian sinodi. Papituhon rapot huria HKBP Serpong. Di hari Sabtu 27 Juli 2024 memuka sian pukul sia WIB sahatuna sidung. Patupaun ni huria tama rapot huria laho menerengoti evaluasi program serta anggaran pendapatan dan belanja HKBP Serpong Rasa Serpong semester pertama tahun 2024. Pinangida matu saluhut perladan huriata, Dewan Koinonia, Dewan Diakonia, Dewan Marturia, sudah seksi di Dewan Koinonia, Diakonia, Dohot Marturia, Badan Audit, Panitia Pembangunan, BURT, Dohot Seksi Keamanan, Dohot Utusan ni Ruas Sian Ganup Wik, asareta madahoti rapot huriai. Napawaluhon pakobasion pertanyaan WIK. Patupaun huriata do pertanyaan WIK masuk pukul 20 WIB. Hari Rabu 24 Juli 2024 di WIK Betani di bagas ni keluarga Richard Mangapul Hasiholan Hutahayan Diana Tambunan, keluarga Berman Hutagalung Petrawati Marintan Siahaan. Di WIK Efrata di bagas ni keluarga Sintua Sudiarto Simanjuntak Mantawai Boru Panjaitan, keluarga Johnson Halasan Sirait Rina Sinaga, keluarga Immanuel Nababan Delima Trivena Nadeak. Di WIK Judea di keluarga ni Evin Yogi Simanjuntak Rini Siburian. Hari Kamis 25 Juli 2024 di WIK Galilea di bagas ni keluarga Ricardo Palito Sianturi Rasorane Kristina Octaviera Saragi Garingging. Di WIK Kanaan di bagas ni keluarga ning Panggil Purba Sinta Ria Sinaga. Di WIK Sion di bagas ni keluarga Nyonya Leliani Lumanggaol Boru Siregar. Di WIK Jerusalem di bagas ni keluarga David Simanjuntak Esther Manurung. Di WIK Bethesda Sel Amos di bagas ni keluarga Hasiholan Napitupulu Lukaria Valentina Sidahuruk. Di WIK Bethesda Sel Elia di bagas ni keluarga Jeffrey Thompson Sinurat Susi Hasibuan. Di WIK Bethesda Sel Gideon
di bagas ni keluarga Benny Goodman Manurung Rosalin Herawati Samosir. Di Wik Patmos di bagas ni keluarga Sumihar Malau Hernawati Simamora, keluarga Andri Stout Jubinson Sitorus Lenci Karnopti Maria Barus. Napasiahon klinik konseling. Di hari Selasa 1 Rabo 20 Tolu 1 24 Juli 2024 Borhat Dosude Padetani Huriata Ima Pendeta Samuel Ambarita, Pendeta Rajiu Nababan, Pendeta Rahmat Simanung Kalit, Dohot Pendeta Lucy Meliati Panggabean, Madohoti klinik konseling nani selenggarakan ni El Katolu manang lembaga konseling keluarga kreatif di Bali. Pasapuluhon penerimaan guru sekolah minggu HKBP Serpong. Hobar tu pertumbuhan ni jumlah ni akayanakon ni huriata sekolah minggu tung dihilala huriata do hinarikot ni nama nabai aka guru sekolah minggu nama kobasi di pelayanan kategorial sekolah minggu. Alani i marhite seksi sekolah minggu mandasdas dogot manosoy aka ruas ni huriata HKBP Serpong asara de gebe guru sekolah minggu. Aka tutuan tarengot tu perekrutan guru sekolah minggu ima ruas na terdaftar di HKBP Serpong. Berkomitmen lahu makobasi akar dana ditongan ni huria. Rade lahu madohoti nasa pembinaan guru sekolah minggu ditongani kuriata. Naringgas rohana lahu madohoti persermonan guru sekolah minggu. Minimal marumur 10 tahun doa pendidikan SMU jalan nunga maka tidakon hapor seaon. Tua karuas ni huria narade jalan ukap rohana lahu makobasi akar dana sekolah minggu. Gabe guru sekolah minggu boy ma dihubungi akar paralado ni huriata. Pasapul sadahon. Aka ulaun ni HKBP Serpong nanayang di Patupa. Pemeriksaan dan konsultasi kesehatan di Patupa Sadarion pukul sia 1 pukul 10 sada wib. Ima pemeriksaan gula darah, kesehatan kulit, kesehatan tubuh, marhite rapid check kuantum. Doa subuh nang di Patupa dari Sabtu 27 Juli 2024 pukul 5 wib. Marengana di ruang Deborah HKBP Serpong. Wik Ebenezer betan dohot Bethesda nagabe tuan rumah. Doa subuhon niluhon Pendeta Samuel TH Ambarita. Padidion Nabadia. Naing di Patupa di hari Minggu 4 Agustus 2024 tu akan natoras na naing mabon yanakon nasida tu padidion Nabadia boy ma pabawahon tu situa di wik nabe lahu pasuraton aka yanakonna. Aka syara padidion Nabadia boy ma dijah di tikting naung disagihon marhite wa group week. Konseling padidion Nabadia di Patupa dari Sabtu 3 Agustus 2024 pukul 10 sadawib merengana di gereja HKBP Serpong. Seminar orang tua dan remaja HKBP Serpong. Naing di Patupa di hari Sabtu 10 Agustus 2024 merengana di gereja HKBP Serpong. Nagabe narasumber diulang non ima Dr. Julianto Simanjuntak Dr. Moses Simanjuntak BA. Songonima sarane tikting sadarion hatorangan na umapit tarengon tu aka bereda tikting doho tikting parhepengon boy mata ida di tikting nang disagihon tu WA ganukwik. Saunari Tajahama Tona Sino Distrik Sian Distrik Sada Banten. Mandapoton na hinaholongan sude ruas ni huria HKBP Distrik Sada Banten marhite padita resort dinganan nabi. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holon di rohani debata amata dokor pasar tondi parbadia ma madongani hamu saluhutna. Amin. Mauliate mata doktu debata alani asini rohana madongani jala masuk huriana diragam ni ulaonna dohot akan naposona aka utusan tu sini distrik madohoti sini di HKBP Distrik Sada Banten na di Patupa di Arsap 5 Juli 2024 di HKBP Serpong. Sino distrik na sinodangan ni tema alai pai baru hamuma dirimuna di bagasan ton di niro hamuna Efesus 4 ayat 20 tolu. Dohot subtema di bagasan holong ni Kristus dohot parsaur ni todi HKBP pai baruhon padan parange hasomalan dohot tatawan ni ruas pangula nang institusuna lahu patuluson ulaon pajoni debata. Ni dohotan nil 56 halak peserta sinode sian 10 sadaresot dohot 2 resort persiapan yang niluhon ni pares HKBP Pendeta Juniaster Hutahuruk STH. Denggado modalang ulauni sinodei sian bonana sahatu ujungna bagasan semangat parha maranggion holni roha nang sadani roha.
Dibuhai do sinode i marhite pertanyaan dohot ulau nabadia patarokon sude sinodistan laho marparsirangguton sude sehataan di bagasan postiroha dohot taudukon tu debata. Jala di pa ujung sinode i marhite pertanyaan laho patarokon parsinode mulak tuinganan pakobasionna laho manangyakon sadok ruas ni kuria di HKP distrik Usada Banten. Takas do dihatai kukut manangyakon tareng untuk saka pakobasiyon ni Huriata di bulan Desember 2024 ima sinode godang pa ono pulpituhon. Do mutusi di patupa do periodisasi marhite pemilihan tu calon praeses Majelis Pekerja Sinode manang MPS, Majelis Pekerja Sinode Distrik manang MPSD, Badan Audit Distrik, dohon utusan distrik tu panitia pemilihan sinode godang. Terpilih do nagabe A calon praeses ima. Pendeta Tonggo Sitompul MTH MM, Pendeta Samuel TH Ambarita STH. B. Majelis Pekerja Sinode Siang Distrik Banten periode 2024-2025, Pendeta Amos Golfrid Sinaga STH, Sintua Dr. Insinyur Nepos MT, Pakpahan MM. C. Majelis Pekerja Sinode Distrik HKP Distrik Usada Banten tahun 2024-2025, Pendeta Feber Tembolon MTH, Pendeta Haris Tanda Huristorus STH MM, Pendeta Mangandar Parningwatan Sinaga MTH, Pendeta Martulus Menulang STH, Pendeta Selamat Pertemuan Hutagaul STH, Sintua Wilfer Hutagaul, Sintua John Peter Hutapea, Sintua Ismail Nenggolan, Sintua Rapta Ferry Manurung, Sintua Juara W Siahaan. D. Badan Audit Distrik, Situa Togu Manaik Pasaribu Ketua, Situa Mangihut Semanjuntak anggota, Sintua Gindo Hutapea anggota. E. Panitia pemilihan di Sinode Godang, Pendeta Mangandar Sinaga MTH, Sintua Ismail Nenggolan. Tatanyakon maanggiat iparagoi Tuhan Yesus Kristus Rajani Kuriai akan ang terpilit laho mengaradoti ulau pajauon dogat persuruan di Tuhan tatu akatiki na mangihut. Songonima pinasahat tona sinode di Usada Banten, saya dipergugui jala di patau de batama kuriana, laho pasaut ton tahina bahen sangap di guarna, gebe pasu-pasu tu portibion, Tuhan mana mau semasuki tasalukuna, Serang 5 Juli 2024, tabe merdongan tangiang atas gowar sude panitia sinode praeses di Banten, Pendeta Nasir Putaguru STH ditandatangani. Tabigi makor sian ama jaitun.
Tapa punguma peleata tuhuria dohot tu pusat. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ede nomor 210 sada ayat sada saat rodi udutna.
dameni debatana sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debatana gabe turpuk jamita di parminggota di bagasan Minggu Sadarion, Minggu Pawaluhon, dung Trinitatis, dienet sian buku Jeremia bidu 20 tolu, mamu kamei sian ayat sada rodi ayat onom, songonon madido disi takasma tapai hutihut. Luba-luba taringotu, luba-luba dohot parmahan najahat. Marjeama parmahan aka namangago dohot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna Jahoba, dibaheni boti hatani Jahoba debatani Israel dopak parmahan aka namarmahan bangsoku nunga dipaserak hamu punguaku jala diojar hamu jaladang di mata hokamu nasida idama luluhonokuma tu hamu cina jahat ni pabahenan muna ninna Jahoba jala papungokuma pasi-pasi ni punguaki sian saluhut luat hak bolongan nasidai jala aduoku nasida mulak tu capalan nasidai asa matorop mabue nasida jala patidangoku tusu nasida parmahan aka namarmahan nasida asa unang be tahutan nasida manang tersonggot jaladang mago nanggosada nina Jahoba idama narodo aka ari sogot nina Jahoba patidangokuma disi David sada tubur natigor nabakit raja jalan apistar jala hajong jokonon nama uhum dohot hatigorat di tanoi diaka arina dapota tua majuda jala Israel marsonang-sonang di inganana jala odo goarna dohonon nihalak Jahoba parpitorata ido yanggo sahat ni turpuki hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus di tonga-tongani pangatusiota di tonga-tongani ngolu nang ngolu ni hapor siota totu naboi taida marhite pangatusioni nang di tonga-tongani bibel tai boi mataida sada nama dasori gobaran taringot tu parmahan di padan narobi masai takas jala boi doi sangat bagas atusata molom merujuk manang tu bagasan pangatusion sahalak parmahan totu dang holan namar mahani dorbia di bagasan pangatusion alai di bagasan tuga tolu tugas tanggung jawab napi nasahat ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni Kristus songon raja panurirang dohot panurirang totu pataridahon sada gambaran nabui idota marhite sada pangatusion seorang parmahan seorang gembala itu tidak akan terlepas dari hubungan emosional dengan yang dia gembalakan. Dang tarsirang ngoluni sahalak parmahan sian aka napinar mahana jala totu ido nang natarida di bagasan ngoluni panurirang Jeremia di bagasan turpuk tahun molotaida jala tarujuk marhite bidu na parjolo totu di patarida hodo disi pemilihan Allah terhadap Nabi Yeremia adalah satu pemilihan yang sudah ditetapkan oleh Allah semenjak dia berada di dalam kandungan. Jala di bagasan pamaritaon selama 40 tahun di bagasan pamaritaan ni tonga-tonga ni panurirang Jeremia 5 raja namanggonggomi bangsa Israel
5 panggonggom na manggonggomi ngolu ni Israel idaw tama disaluhuna aka panggonggomi mulai sian Raja Josia sahatu Raja Zedekia. Dipataridahon masada gambaran kepemimpinan yang sangat brutal. Dipataridahon masada gambaran kepemimpinan yang ternyata di dalam semua apa yang boleh dilakukan oleh di dalam masa kelima pemerintahan raja tersebut. Boy mas simpul honota, kemerosotan itu justru dimulai dari seorang pemimpin tersebut. Alani bolo merujuk kita tu bagasan turpuk tahun Yeremia yang menubuatkan kehancuran Yehuda, Yeremia yang menubuatkan kehancuran dari umat yang melanggar. Totu dosani uluan nai, dosani pimpinan nai, dosani seorang gembala di dalam hal ini. Totu menjalar doi, menular doi, nang tu bangsoni debata, bahkan dalam konteks spiritualitas, di dalam konteks penyembahan kepada Allah. Dung ditadikon rajai, dung ditadikon aka panggonggomi parsobaon tu debata. Totu adong dosada aturan nang di umat, bahwa umat Allah secara paksa dipaksa untuk menyembah Dewa Baal. Alani dihamuna akadamang dainang nahina holonga di bagasan Kristus Yesus, di bagasan saluhutna nama sai, totubui madohonota marhite turpuk tahun sebagai satu kritik sosial Yeremia terhadap para gembala atau terhadap para pemimpin-pemimpin yang terjadi di dalam masa panurirangon ni apostel panurirang Yeremia. Marhitei sebagai kritik sosial bahwa Allah yang hadir mendeklarasikan dirinya menjadi seorang gembala bagi umatnya, menjadi seorang pemimpin di tengah-tengah umatnya. Totu pendeklarasian non boido idota, Allah yang menghadirkan dirinya adalah Allah yang benar-benar bertindak di dalam konsep keadilan Allah itu sendiri. Totu di dia ma idotai. Molo maju hita tu bagasan turpuk tahun taida di bidu 22. Boy ma idota sendiri di si bahwa Yeremia lah yang menyampaikan kritik sosial kepada istana, kepada mereka yang membiarkan ketidakadilan dan pemerasan di tengah-tengah umat. Bahkan membiarkan penyembahan berhala di tengah-tengah umat Allah. Odo konteks ni Yeremia mengkritisi para pemimpin-pemimpin. Totu di bagasanima hatani debatana pinasahat marhite panurirang Yeremia sebagai kritik sosial yang sangat keras kepada umat dan juga kepada para pemimpin. Totu imana naing parsia jarat tadi bagasan di tonga-tonga ni ngoluta si saunari. Totu diamua kadamang dainang keberpihakan Allah terhadap umatnya, keberpihakan Allah terhadap umat yang dipimpinnya. Tentu merujuk doi bahwa Allah sendirilah yang menetapkan, Allah sendirilah yang memilih umatnya, dan Dia juga adalah Allah yang memilih kita menjadi umatnya yang sekarang. Atong molosongonido, ibana do namanodo ngoluta, jala ibana do nagabe pemimpin di tonga-tonga ni ngolu niaka na porsea. Tentu diaka ungkapan na masa di tonga-tonga ni ngoluta bagi para kaum ibu sekalipun saya dia tusido molo manuhor ikan basa manang ikan. Tentu seekor ikan itu ketika mulai pembusukan saya dimulai dosian kepalanya. Alanido bolo dia kakaon paropuan bolo neng manuhor deke manang manuhor ikan. Saya dibereng do posisi manang keadaan ni matanai do segar manang ngadang manang insang na.
Hal ini mengisyaratkan di dalam satu pemahaman di tengah-tengah ni perngoluota bahwa yang terjadi di tengah-tengah umat Allah, yang terjadi di tengah-tengah umat pilihan itu, Yeremia mengatakan situasi yang sudah brutal itu haruslah dihentikan. Haruslah ada satu aksi pertobatan supaya umat itu kembali kepada jalannya Allah, yaitu jalan di dalam konteks keadilan dan kebenaran itu sendiri. Songodia mahatarida ani di bagasan ngoluta jala bagian napaduahon menjadi kritik sosial dari Nabi Yeremia, mengingatkan bahwa hal keberhalaan di dalam penyembahan dewa-dewa Baal yang terjadi tentu masih berpengaruh doi tu bagasan kehidupan spiritualitas ni bangsoi. Praktek-praktek keagamaan yang dilakukan, bahkan umat yang meninggalkan Allah dan pergi menyembah dewa Allah yang lain, tentu sangat besar dampaknya yang terjadi di tengah-tengah umat, yang senantiasa justru hal tersebut ketika dilakukan membawa malapetaka bagi umat pilihan itu sendiri. Dalam rangka itulah Allah yang berjanji kepada umat, manusia yang menjawab, dan umat Allah yang memberikan respon kepada Allah, dan umat yang telah melepakan perjanjian Tuhan tersebut. Tusi madi paulak si Yeremia asa saluhutna, bahkan di dalam kehidupan setiap hari di tengah-tengah niaka parsobau nasida asa mulak ma tu bagasan sada muatan apa yang dijanjikan Allah di tengah-tengah umat itu sendiri. Totu di bagasan itu dihamuna akadamang dainang hukuman Tuhan kepada gembala yang melanggar aturan, kehukuman Allah yang terjadi kepada umat. Totu di patarida kon mai boy atusata bahwa setiap jabatan yang dipangku oleh seseorang tentu saja memiliki konsekuensi yang harus ditanggung di tengah-tengah kehidupan kita yang sekarang. Alani uhuman ni debata tuaka gembala, tuaka parmahan najahat. Tuhan mengatakan di dalam ayat yang ke-1, marjeama parmahan akan mangago dohot paserakon biru-biru nahu parmahani ninna Jehovah. Hukuman yang diberikan oleh Allah kepada para gembala yang tidak melakukan tanggung jawabnya dan yang hanya menikmati kekuasaan jabatan itu sendiri, Allah sendiri akan bertindak melakukan hukumannya kepada para pemimpin-pemimpin yang tidak mempertanggungjawabkan apa yang dia lakukan. Tentu di bagasan pangatusion non di dogma bahwa Nabi Yeremia yang menyampaikan hukuman dengan begitu keras kepada gembala yang jahat, Yeremia di dalam khotbahnya, di dalam pemberitaannya, alasan Allah melakukan hukuman itu karena justru gembala itu sendiri, pemimpin itu sendiri melakukan ketidakadilan kepada umatnya. Alani dihamu akadamang dainak nakina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan ngolut tasi saunari. Kalau memang Allah adalah Allah yang hadir memimpin di tengah-tengah umat itu sendiri. Kalau memang Allah adalah Allah yang memberikan hukumannya kepada gembala yang jahat tadi. Tentu merujuk kita tu bagasan ulaon mamarmahani, tidak hanya dalam batasan memberi makan. Alai di patarida hodo di bagasan turpuk tahun bahwa Allah di dalam kepemimpinannya, Allah yang turun tangan sendiri marmahani bangsonai. Totu di bagasani idonado. Allah yang hadir, yang tentu saja mengumpulkan dan juga melakukan tindakan keadilan kepada umatnya.
Di sido nang nadipatadahon si Yeremia tu bangso ni debata nang tuhita di bagasan sadarion. Yeremia dengan sangat keras memperkenalkan hukuman Allah yang tentu saja berbeda terhadap hukuman yang dilakukan kepada umat. Tentu secara spesifik idaotama di bagasan turpuk tahun Allah yang menghukum itu, Allah yang meminta pertanggungjawaban itu kepada sang gembala itu adalah Allah yang tentu saja dia menunjukkan kasih setianya dan panjang sabar yang dia tunjukkan bahwa pembalasan yang akan dilakukan oleh Allah tentu tidaklah setimpal dengan kasih karunia yang dia sediakan bagi orang-orang yang mau melakukan pertobatan itu sendiri. Waktu itu nang nadi hati dakon ni Raja David di bagasan Psalmen 100 tolui. Waktu taida dosi bahwa Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak selalu ia menuntut dan tidak untuk selama-lamanya ia mendendam. Artinya amang inang, Allah yang hadir di dalam tuntutan akan hukumannya, akan hukuman yang diberikan kepada permahan yang jahat itu, totu dipatarida hodonang berita anugerah yang disediakan Allah kepada orang-orang yang setia meninggalkan keberdosaannya dan dia berbalik kepada Allah. Totu Allah sifat nidebatado sebagai Allah yang pengasih tentu saja bukanlah berarti meniadakan hukuman itu sendiri. Tetapi Tuhan yang panjang sabar dan penuh kasih karunia itu tentu saja dia adalah Allah yang tidak mau membiarkan kejahatan itu semakin merajalela di dalam kehidupan umat manusia. Asa unang murkani debata di bagasan ngolunia kana porsiai dinyatakan di dalam hidup setiap hari. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Bagian na mangihut taida di bagasan turpuk taon. Molo uhuman ni debata ido adalah sesuatu yang terjadi kepada para gembala, kepada para pemimpin nang dia ka umat namardosai. Hal yang dinyatakan bahwa Allah yang papunguhon, debatana papunguhoni, tentu saja dia adalah menjadi Tuhan, menjadi gembala bagi umatnya dan mengambil ketakutan di dalam rasa adilnya Allah dan juga di dalam kebijaksanaan yang tentu saja Allah itu menghadirkan ketentraman di dalam kuasa Allah. Di dalam ayat yang kelima, Allah yang bertindak itu adalah Allah yang menyatakan perjanjiannya bahwa Allah yang menghukum dan Allah yang memberikan anugerahnya. Totu di babaki debatado molotungpe di bagasan penafsiran nih perjanjian lama martudu-tudu tu bagasan gembala kepada Kristus Yesus itu sendiri. Totu idaota masada pangatusion ida narodo aka arisogot nina Jahoba pati dangokuma disidapit sada tubur natigor nabakit raja jala napistar jala hajong konon nama uhum dohot hatigora. Totu molo merujuk kita tu bagasan Mazmur pasal yang ke-23 sebagai gambaran gembala yang baik dan juga di dalam Injil Yohanes pasal yang ke-10. Hal ini memperhadapkan di tengah-tengah kehidupan kita bahwa sesungguhnya waktu yang akan datang firman Allah dinyatakan di dalam kehidupan kita. Napatarida hodoi ciri dari gembala yang baik itu adalah mengakar dan juga merujuk kepada apa yang dialami oleh Raja Daud itu sendiri. Waktu idota masongo dia dongolu ni Raja Daud
di tonga-tonga ni aka pakobasionna, di tonga-tonga ni aka kepemimpinan yang boleh dia lakukan. Totu boy madohonota di dalam kepemimpinan Daud. Di sana kita bisa melihat bahwa tipologi dari seorang pemimpin, dari seorang Daud adalah seorang yang mempersatukan dan juga membawa bangsa Israel menjadi satu negara yang berdaulat, menjadi satu persekutuan yang memiliki kekuatan. Ketika dia juga adalah seorang pemimpin yang memperkuat pemerintah dan juga memperkuat ritus keagamaan di tengah-tengah Israel. Bahkan di dalam zaman kepemimpinan Daud, memindahkan, mengembalikan pusat peribadahan itu ke Yerusalem. Totu di bagasani idotama debatasa diri do yang memimpin umatnya. Yeremia yang menyampaikan akan tipikal gembala yang akan memerintah Israel. Totu di bagasani di patarida koma. Dia do sosok seorang pemimpin, seorang gembala di tengah-tengah ni ngolu ni bangsa Israel yang akan memimpin mereka keluar dan membebaskan mereka dari ketakutan umat. Totu di bagasan kerinduan nasi songononma, gembala yang membebaskan ketakutan umatnya adalah gembala yang senantiasa mengangkat harkat martabat, mengangkat umat itu dari keterpurukannya dan kembali melakukan aksi penggembalaan di tengah-tengah ni ngolu niaka naporsea. Alani di bagasani manakaning didok mula kita tu bagasan pesalmen bidu 20 tolui. Tentu saja gambaran Allah yang menjadi gembala bagi umatnya. Tuhan Allah yang menjadi menggalakan kita bahwa kehidupan yang sekarang pun adalah gambaran kehidupan yang takkan kekurangan dalam situasi apapun di dalam hidup orang-orang yang percaya. Totu lomos do rohani bangsoi, lomos do rohani aka umat ni debata ketika mereka berhadapan dengan yang namanya penindasan, pemerasan di tengah-tengah ni ngolu nasida. Alai tugas dan tanggung jawab di pasahat debata di tengah-tengah ni ngolu ni akan aporsiai asa di paulak ma debata sadiri bertindak papunguhon ngolu ni aka bangso yang sudah sempat berserak menjadi umat yang bersatu, yang dipersatukan oleh Allah di dalam kasih anugerahnya. Alani dihamua kadamang dainang nakina holongan di bagasan Kristus Yesus. Dia mananaing putih hata marhite turpukon di bagasan ngoluta sisaunari. Ketika Nabi Yeremia menyuarakan di tengah-tengah kehidupan kita dan di tengah-tengah kehidupan umat Israel, marjeama parmahan na paserakon, artinya parmahan yang jahat, yang dia tentu saja seorang yang menghancurkan umat Allah. Totugo barano dipaingot do bahwa setiap kita adalah juga seorang pemimpin bagi diri kita sendiri. Totu bohado hita paulakon gaya kepemimpinan di tengah-tengah hidup kita yang sekarang. Bohado hita pataridahon gaya kepemimpinan yang dinyatakan Allah yang merujuk juga di tengah-tengah kehidupan kita secara personal. Totu di paulak ma di bagasan ngolutai asa merujuk ma Allah yang menggembalakan kehidupan kita. Totu di bagasan nido nang natarida di tonga-tonga ni huriata HKBP. Di tonga-tonga ni konfesi tai Masaita kasdo didok disi bahwa ada 3 tanda gereja yang benar. Salah satunya dari tanda gereja yang benar itu adalah ketika ruhut parmahanion, pamicangon itu dijalankan dengan benar. Lapatanna akamanginang, huria yang sekarang, gereja yang sekarang adalah gereja yang bersedia menegur jala marmahani akka jolma yang melanggar, yang jatuh di dalam
keberdosaan itu sendiri. Waktu di bagasani di paulak musengoluta molo Jahoba do namar lulu dopak akka parmahan namangago biru-birunya. Kalau memang Allah adalah Allah yang bertindak kepada para parmahan-parmahan yang maserakon pamagohon akka biru-biru ni Jahobai. Totu di paulak mamuse tanggung jawab sebagai orang Kristen. Tanggung jawab kita sebagai ruas nihuria. Totu di bagasanima asa mangolu hita di bagasan petunjuk manang hata ni debata, dan hata ni debata itu juga adalah sikap yang menunjukkan, yang menegur kita di dalam keberdosaan yang kita lakukan. Totu di bagasani Allah debata adalah Allah yang hadir dan bijaksana, bahwa sesungguhnya tunas yang bangkit itu di dalam penggambaran Raja Daud. Totu ido nang namar tudu-tudu nang di tonga-tonga ni parngoluota. Yesus sisa diri do parmahan nadenggan di bagasan ngolu niaka na porsea. Yesus sisa diri do nagabe parmahan yang merujuk kepada kehidupan setiap orang. Totu boy masa jupang kita do aka hamaoloni di bagasan ngoluta siganupari. Boy masa do aka hamaoloni jupa masa di tonga-tonga ni parngoluota. Alai taidama di bagasan tipologi penggembalaan yang dilakukan oleh Yesus. Dan Yesus yang melihat para kumpulan banyak itu, yang melihat para orang-orang yang berkerumun itu untuk mendengarkan firman-Nya. Ido Yesus do disi songon akapunguan naso adong gembalana, naso adong kepemimpinanna. Totu di bagasani dohonotama ke berbelas kasihan Yesus melihat para umat yang besar itu. Ketergerakan hati Yesus oleh belas kasihan menggambarkan bahwa di sadok konteks di perjanjian baru idautama merujuk kepada pemahaman Kristus Yesus itu sendiri. Yesus yang digerakkan oleh belas kasihan. Totu di bagasanima Yesus adalah seorang yang melakukan sesuatu. Lapatanna aka amanginang ketergerakan hati karena belas kasihan dan sai ibana holan di batasan pangatusion. Alai adong dosada aksi yang dilakukan di dalam kehidupan itu sendiri. Dia dona diulahu Yesus jalan di paretahon tuaka aposteli tuaka sisianai. Dido Yesus ma lehon ma nasida mang. Tentu saja instruksi ini, persoalan ini bukanlah persoalan yang gampang. Secara manusiawi, secara pendelegasian dari kepemimpinan itu. Totu molosongonau marnida di teks ni epistel tai. Wajar seorang murid mengatakan kepada gurunya, ai bohado mangalehon mangan songoni torop na jolma, ai hola saotik dohepekta. Maka anjuran dari para rasul-rasul itu mengatakan, suruh manasida borhat tuhuta akana jonok dison, asaboy nasida manuhor si panganon. Secara manusiawi adalah alasan yang logis. Karena hari sudah menjelang malam. Alai didok Yesus do kembali perintah kepada rasul-rasul mengatakan, lehon ma nasida mangan. Ketersediaan yang ada di tangan para rasul-rasul. Totu secara pangatusion idautama maulu tumpe dicatat Alkitab yang diberikan makan itu adalah sebanyak 5.000 anak laki-laki. Alebui mai sederhana homolo butabain rupani tolu sakeluarga berarti sekitar 15.000 ma namangan nanilehon ni Yesus sebagai karya mujizat yang dilakukan. Totu di bagasan pangatusioni molotabadikon seorang Yesus yang adalah seorang gembala yang baik. Tentu saja dia juga adalah seorang gembala yang mengetahui
ketersediaan apa yang ada dalam rasul-rasul tersebut. Jojot hita marnida bolo di bagasan na diulahon ni Jesus. Totu suku-suku na sederhana, bahasa pola 12 bakul sisa dari makanan itu. Alai taidama di pendelegasian bagaimana seorang gembala itu mendelegasikan juga apa yang boleh dikerjakan oleh para rasul-rasul. Waktu didok Yesus do disi, bagaimana sida mar 50 halak sakelompok, mar 100 halak sakelompok. Artinya setiap murid itu membawa sisa 1 bakul. Lapatan nanabui idot tadi sia kadamang dainang molo memang gembala di dalam Kristus Yesus yang menggembalakan umatnya, yang menggembalakan kita umat yang sekarang. Totu dipangido Yesus do nakaning ketergerakan hati kita oleh belas kasihan asa merujuk noni tu bagasan sada aksi kepemimpinan. Yesus dengan tegas mengatakan, nadi hoido parhajopommu jala lehomai gabe pasu-pasu tuaka nahumalia. Damang dainang di dalam Alkitab kita memang tidak diceritakan bagaimana pertambahan atau banyak menjadi dari 2 ikan dan 5 roti itu menjadi dapat memenuhi kebutuhan banyak orang. Alai tahatusido jala tahapor siai yang dilakukan oleh Yesus di dalam penggembalaannya. Dan diloas Yesus sendiri bahwa umat yang besar itu, umat yang datang untuk mendengarkan berita kesukaan itu, magonasida dan mangatusi. Totu ido nang nabui dirujuk. Molo dirujuk Nabi Jeremia do di bagasan turpuk tahun. Allah sendiri pati dakon manang pabakiton sadar raja Napistar yang ternyata dia dapat mengelola dan juga menghantarkan umat itu kepada satu kesejahteraan yang Allah inginkan. Totunang di tonga-tonga ni parngoluota bui masa doi nang di tonga-tonga ni ngolu ni huria. Totu sada na boy taatusi di tonga-tonga ni huriata HKBP sebagai anggota jemaat dan boy anggota jemaat memilih isi nang gabe pad ditaresokna. Ya, dan boy dohono tanas model songonomma unang masongo pad ditanababan balga butuhana dihami dan boy. Tetapi gereja kita HKBP tentu saja menetapkan bahwa pimpinan yang didatangkan di tengah-tengah gereja adalah sebagai satu tugas dan tanggung jawab. Totudang holan marmamahani di bagian-bagian yang kita katakan itu misalnya pataridahon secara fisik. Alaido pataridahon sada gambaran nakaning ketergerakan hati di dalam belas kasihan untuk mewujudkan anugerah Allah sebagai aksi di tonga-tonga ni huriai sendiri. Lapatan aka amang inang gereja yang sekarang, kehidupan kita yang sekarang sebagai umat Allah adalah gereja yang senantiasa digerakkan berdasarkan anugerah Allah, belas kasihan yang diberikan Allah kepada kita. Asa ngolutai gabe tiruan dihalak nahumalia. Idola patanna bolo didok kita sebagai gembala bagi diri kita. Artinya kita juga berotoritas atas kehidupan kita sendiri. Adong do dileo debata otoritas dihita ketika kita juga melihat apa yang kita butuhkan di dalam hidup kita sebagai umat manusia. Totu ido nang pasu-pasu. Nah di pasaha ni debata nang tu halak juda. Di dalam ayat yang terakhir. Dia ka arina dapota tua majuda jala Israel. Marsonang-sonang di inganana jala oddo goarna dohono ni halak. Jehovah parpitorana. Bolo mulak hita nakaning tu Mazmur pasal 23 itu. Bahwa yang dirindukan Raja Daud sendiri adalah satu situasi yang dia sangat rindukan. Yang dia inginkan adalah dia ingin berdiam selama-lamanya di dalam rumah Allah. Totu merujuk doi
saluhutna na adong di tonga-tonga ni ngolut tasisaw nari. Saluhutna na adong di tonga-tonga ni portibion. Semuanya itu adalah bagian yang akan berlalu di dalam kehidupan kita. Ketika dia menjadi seorang pemimpin di tengah-tengah rumah tangga, itu pun adalah kepemimpinan yang akan berlalu. Alai tujuan ningolu ni hapor siautai adalah rumah Tuhan yang dimana juga keadilan itu adalah sesuatu yang dilakukan secara bergulung-gulung bagaikan air. Lapatanna akamanginang di tonga-tonga ni ngolut tasisonari asa mulak tu bagasan ngolutai. Allah yang menyediakan, yang bahkan ketika itu mustahil bagi kita. Tetapi Allah itu di dalam kesediaannya, di dalam kerelaan hatinya, Dia adalah Allah yang senantiasa menyukupkan kita bahkan lebih dari yang kita harapkan. Totu ido konteks ni pasu-pasu di bagasan ngoluniaka na porsea. Totu didok hatani debatado di tonga-tonga ni pangatusio ni aku adalah roti kehidupan. Hal itu merujuk kepada Yesus yang senantiasa juga kita inginkan memimpin hidup kita. Totu taloas ma debata gabe gembala. Taloas ma Yesus Kristus itu. Taloas ma hatani debata memimpin kita bahkan di dalam keterbatasan kita sebagai orang-orang yang berdosa. Dihamuna kadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Molo di pasahat hatani debatado dihita di bagasan Minggu Sadarion. Dia adalah Allah yang menggembalakan kehidupan kita. Dia adalah Tuhan yang senantiasa memberikan yang terbaik di tonga-tonga ni parngoluota. Totuganup dohita menerima tugas panggilan sebagai gembala. Setiap kita yang hadir pada saat ini adalah kita yang menerima tugas yang sama di dalam panggilan kita sebagai gembala. Para pelayan Tuhan tentu saja menggembalakan umatnya, para pekerja juga menggembalakan apa yang dia menjadi bagian di dalam pekerjaannya, di dalam komunitasnya. Totu molo iduna kaning merujuk gembala yang baik itu adalah Allah itu sendiri dan Kristus itu sendiri, Dia adalah gembala yang baik. Totu di tonga-tonga ni ngolut tasisonari. Kita diajak oleh teks ini, oleh turpuk ini di tonga-tonga ni parngoluota asa mulai marhite pangatusion natikos di tonga-tonga ni turpuk tahun. Hari ini kita diajak menjadi gembala yang menyayangi dan juga meyakinkan umat bahwa kehidupan kita, kehidupan umat yang kita pimpin sekalipun adalah kehidupan yang akan dibebaskan dari berbagai rasa takut di dalam kehidupan ini. Yang itu justru terjadi di dalam kehidupan kita. Totu di bagasanima, Allah yang menjadi gembala. Molo ido nang nataha porsiai di bagasan ngoluta siganupari. Allah itu sendiri adalah Allah yang bertindak, Allah gembala yang mendatangkan kesejahteraan dan ketentraman bagi kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate matuhan rohanami diho dihatam nama makulingi hami di bagasan Minggu Sadarion. Di paingot hodo hami ali Tuhan hodo nagabe pemimpin hodo nagabe parmahan nadinggat di tonga-tonga ni ngulu nami. Dia jari hodo hami ali Tuhan di bagasan Sadarion asa maulak mahami tu bagasan asi dohot holong ni roham. Pargugui mahami ali Tuhan maka nguluhon hatami di bagasan ngulu nami siganupari. Jala sodangi mangulu nami ali Tuhan disaluhutna akana masa akana huadopi hami di bagasan ngulu nami. Asa marsonak-sonak kami ali Tuhan mangulahon saluhutna aka ulahon
na pinasahatmu di tonga-tonga ni parnguluan nami. Hodo na paradihon akaragam ni narikot di bagasan ngulu nami. Alani pasu-pasu mahami ganup marsada-sada. Asa totong hami maporus tu bagasan asi dohot holong ni roham. Pasu-pasu mahali Tuhan nang saluhuna akaparmahan. Akapartohonan di tonga-tonga ni huriam HKBP. Asa homa totong ali Tuhan nagabi role model di tonga-tonga ni ngulu nami. Marmahani saluhuna akan pinasahatmu di tonga-tonga ni parnguluan nami. Pasu-pasu ali Tuhan nang huriam HKBP Serpong nang disaluhut na akaulaon na pinasahatmu di tonga-tonga ni huriamon. Homali Tuhan na mapargugui saluhut na aka padita parhalado situa nang calo situa nang aka parhalado na somartohona peali Tuhan. Asa saluhut nai huulaho kami hobar tuasi dohot holong ni roham. Huingot hami doali Tuhan aka dongan nami nang ruas ni huriam na di bagasan aka parsakiton di bagasan tikion na dirawat di rumah sakit nang di bagas nasida nang di inanami ali Tuhan na posom inang situa Silvia Pancaitan na totong dopi ali Tuhan di bagasan perawatan pangubation di tikion pasu-pasu ali Tuhan inanami i pasu-pasu ali Tuhan nang saluhutna aka pangubation ubat nang sipanganon na pinangan nasida pasu-pasumu gabi parhitiammu ali Tuhan gabi dapotan hamalumon nasida diaka tikina nang ro posdo rohanami na para romu dongolu di inanami iya le Tuhan makobasi di tonga-tonga ni huriamon di HKBP Serpongon nang saluhuna le Tuhan diaka ruas ni huriam akan nagali alanya kapangucunan na masa di tonga-tonga ni ngulu sigano pare. Paingot ali Tuhan. Hodo debata na manugun-nugun ngulu niyaka na makaporosya iho. Asa totong mana sida maporos tu bagasan pangaramo tiyomu. Jala luas mahami ali Tuhan. Mangulahon saluhuna akaparsuromu di bagasan ngulu nami sigano pare. Jalo mapamujion nami ali Tuhan. Nang saluhuna akarangkayan nang sinode distrik nong boy di Patupa di tonga-tonga ni huriam distrik 20 sada Bantenon di nama nomu-nomu nang akapangaradion ni huriam HKBP di sinode Godang di bulan Desember 2024 naneng ro naneng Patupaon ni huriam diaka periodisasi kepemimpinan homa ali Tuhan nama masu-masu saluhuna aka parhalado maka na posom di tonga-tonga ni huriam HKBP. Asa mardalam mayali Tuhan hobbar tuasi dohot holong ni roham. Pargugoy mahami ali Tuhan saluhuna asa tulus may di bagasan asi dohot holong ni roham. Jalo mapamujion nami ali Tuhan. Mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Si hokop jala si palua hami martangyak kami tuho. Amin. Tapasahat ma piliata, mare de mahita sian buku de 714. Amen.
Napasahat mapilian na tapapungon tuado pandi debata martangiang mahita. Ali debata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasatami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalo ramoti asa hu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon haral jaun mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami nadi banwa gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma haral jaunmu, sai sau malomoni roham di banwa tongo songon nadi banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluas siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasad dame calo hamuma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin.